Saludos compas, ¿cómo están? Bueno, les venimos a decir algo muy importante. ¿Cómo les parece que les vamos a crear otro canal de YouTube? Esta vez no sigue siendo de La Fogata, solamente que ya es un canal aparte para compartir las canciones y las encuentren más fáciles. Bueno, en este trasegar que llevamos con los años, ya hemos creado un montón de canales. ¿Cuántos hemos creado por ahí? Muchos, varios. Está el de No Aptos, Va uno, Militante del Rap, No dos. Records, Mundo Arte y ne Cultura. Mundo Ártico, Neurodosis, o ese, no, ese ya lo teníamos en Nación. Bueno, en todo caso, Family, ahí vamos a estar subiendo los nuevos temas, están como en listas de reproducción, entonces están videos en vivo, promos, los trabajos discográficos y los temas nuevos que vamos a empezar a sacar. Entonces, para toda la energía, para que estemos ahí conectados, listo. De decir que tanto lo vamos a intentar, pues lo tenemos que hacer y lo estamos haciendo en este momento. Chao.